Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó ruzadár bái boináin ókkol? Beggún gom asó né? Alhámdulillah, aññí gom así. Aijja ruzadár bái boináin ókkololla bóli ekkán kúcir hóbor loi aiccí. Ziyánor nam de asé Cóbe Kodor. Ruza 20 foijjonto ói zargói. Muúntun zaiyóre 10 din táibo de híinot mazé añáráttun Cóbe Kodor talac goríyoré, ebadot gorí, guná hátá maf sai, Allaré razi goríbolla bóliyoré, rait íinot mazé kúb ebadot ókkol gorón sa, zikír ókkol gorón sa, nomás ókkol forón sa, ar zorurotolla dua ókkol gorón sa. Tóile Cóbe Kodor hoódde íba ki sis de hotáganoré buzái diyum bóli acá gorír, zeddúr fari eddúr díyan diyoré fúniba deri. Cóbe Kodoror baabute Allah taalaye uggúa Kuran Córifor súra sóñço mikká nazel goijjé, zibáre añára ekkána forí sai, zibár nam Cóbe Kodor bóli hoó. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Inná anzalnáhu fí láilatil kodr. Allaye hoódde, aññí Kuran Córif Cóbe Kodoror din nazel goijjí. Wa má adráka má láilatul kodr. Tuáñra zano né Cóbe Kodor hoódde íba ki? Láilatul kodri háirum min alfi cáhr. Cóbe Kodor hoódde íba 1000 macóttun aró bétor. Tanazzalul maláikatu war ruhu fíha bi izni rabbihim min kulli amr. E rait íbat mazé Ruhul Amin fírista, fírista ókkol de asé hár ham loi, nezam ókkol loi lamibó, Allar hókum loiyóre asmanottú zobinot lamibó de. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Tóile e rait íba las címa óilde fozoror azan foijjonto. Ela ibáre añárar zubanot mazé, asan zubanot mazé buzí loi. Kuran Córiforé Cóbe Kodorot mazé nazel goijjé, íba 1000 macóttun aró behétor. Dui nombórot mazé fírista ókkol lamite lamite zobinor mazé, zobin tong ói zaibói, fírista hédun lamibó, théng rakíbolla zaga nofade hédun. Tin nombórot mazé fozoror azan de foijjonto hítarar zimmadari táibo de, hon Allar bondaye hon ebadot gorér, hon zikír gorér, ki ki telawot gorér, ki ki dua mager, honó ekkán sóñçottu sóñço foijjonto hotá, maiggé de dua, telawot, zikír, nomás, híin ekkán uddá bekar nozafón, hítara lekí loi Allar dorbaror mazé azan dibar agot, azan dibar fúañti fúañti uçí zaibógoi. Tóile añára ala e rait íinoré, raittó uggúa añára faiyúm keéngorí? Eén hoódde óile bála bála ulamaye din ókkolé hoódde ar hádis mozin sóbut ódde, Cóbe Kodoror raitoré talac goitté siríf 27 taríkka loiyóre boói notáikko. 10 din, las 10 din íinot mazé bezura raitot mazé onorá talac goró. Bezura rait, ruza 21cúa, ruza 23cúa, ruza 25cúa, ruza 27cúa, ruza 29cúa. E rait fañssán rait iínoré zodi ki iínot mazé seton táki Allaré razi goríbar niyote, nizor guná hátá maf goráibar niyote, nizottún zorurot ókkol lagibó de hé niyote talac goittó soódde óile bezura rait fañs rait iín táa foribó, seton táa foribó. Yar baade zai, tóile añára Kuran ó foillám, nomás ó foillám, dua yó goillám, beggún goillám. Tóile añárar kessú obuz báiyain asé, hítara yián nobáfibo, yá iín goillé fáida ki? Hámaka ze honókkan ham gorónor fúañti fáida búza foribó to, fáida nobuziyóre ham goillé moza aibó né? Nuaibó, thiañ sára biyar giyé fon óibo deri. Hétolla biyar giyé fon noófon. Fáida yó ófon, fáida buzí buzí, aró bec ebadot gorí fare fán. Jonnot Allah dibo hoódde, jonnottán hondilla de yían añáráttu saá noforibó? Hámaká saá foribó. Tóile añára sóge nodekíleyó, muké hoiyón din hane fúnile dilot mazé biccác zomibó. Ki kiyán hoódde óile, uggúa jonnotilla, ettór jonnot Allah raikké, hát asman asé dé, hát asmanor uoror asmanottú loti zobin foijjonto jonnotor cóça cetthá ettór óibo, lamba aró bicí óibo. Toi Allah taalaye héttor jonnot dile, Allah taalaye ar kissú ar ki dibo hoódde tákile, Allah taalar nizor hátor banaiya húr ókkol dibo. Yáni bouwain, cúndor cúndor bouwain. Ze bouwain de jonnotottún zodi ki ekkená gorí uggúa kinnolor matáinna ekkená gorí duniyait mazé neelai dedde óile duniyai agagura cúndor ói zaibo ar foór ói zaibo. Ela kinísso kinnolor rong ettór duniyairé foór gorí faijjé dé óile, tóile maiyafua híba hondilla foór óibo. Héndilla ogona jonnotot mazé maiyafuain ókkol onoráre boccíc dibo. Ogona, gona sára. Las uggúa jonnotilla, uggúa jonnoti de asé, jahannamor oinottún zoliyóre sáñza máza faiyóre las zibá zaibó, híballa hóittor duwá bouwain hoór, ó Allah. Íballa hóittor duwá óile, ze tará dhairek jonnotot zai fare, ítaralla hodún óibo ín gona sára. Toi jonnotir maiyafuainor obáb cúndor óibo. Jonnotot mazé asé dé maiyafuain hín 17 bosórottú 18 bosór boyocót, eddúr boyoc ola óibo. Maiyafuain hín endilla eddúr lamba óibo dé, 60 gos lamba. 120 hát, ó baf, 120 hát lamba óile to ín sokúttu dahá no zaibolla, matáttu dahá no zaibolla. Te añára 3.5 háitta manúic ín añára gilí ítara, ítara de añárar de engori, hátot loiyóre de zeb bóri félaibo bolla. Ekkán hotá no aiyéra? No aibó, endilla no. Ze honó duniyaittún Allar bonda, Allaré razi gorí jonnotot zaibar fúañti fúañti manúic íba yó 120 hát lamba ói zaibói goi. Yáni bou zamai fúañinna ói zaibói goi. Toi jonnotir maiyafuain endilla cúndor óibo, toi duniyaittún zaibó de ítara de hala óibo. Allah hoódde ki, duniyair mazé hala ranga banaiyé de ín emtahánolla bóli, jonnotot zaibar fúañti fúañti hítara yó jonnotittún aró cúndor ói zaibói goi. Toi héndilla cúndor cúndor húr ókkol, héndilla Allar mazé naz niyamot ókkol faibolla soódde óile, e acá yíanoré muúntun rakí cóbe kodorot mazé ebadot goijjó dé óile, 1000 macóttun aró behétor ebadot goijjó fán sóab óibo. Iínoré isáb gorí sailé 83 bosór. Toi uggúa maincór háyat hoddúr fare hón onorá dekór, 78 bosór, 80 bosór, bicí bad ítara 80 bosór, noóile 78 bosóror mazé behecto zargói de asé. Etolla háyator guná iínoré maf goráibolla bóli Allar nobiye meénnot goijjé, Allaye hókum goijjé, cóbe kodoror raitoré foódde ói tákile tuáñr háyator guná beggún maf gorái faribá hoódde. Héndilla cóbe kodor ókkol hodún báiyainde eri di félair. Ar hodún báiyainde cóbe kodorot mazé ebadot goríbolla bóli entezarot así. Allah taala beggúnoré jonnotor húror muhábbot loi, jonnot faibar acá loi, e cóbe kodoror rait iínot mazé ebadot ókkol goijjúm. Yar baade zai cóbe kodorot mazé dua goillé hon maincór dua kobul noóibo? En hoódde óile ek nomboror mazé nicá goróyar dua kobul noóibo, zetún foijjonto touba nógoré. Dui nomboror mazé maa bafor naformani goróya. Tin nomboror mazé egana guccí loi hoijja diyóre alok ói táikke de ítara. Sair nomboror mazé dilot mazé hásrot raikké de ítara. Acá goijjón de onorá nicá goijjó de óile nicá bad diyóre touba goró Allar hañsé. Maa bafor naformani goijjó de ítara maa bafor loiyóre razi ói zogói. Háibar sis di faro, fiñdibar sis di faro, maa baforé di dil kúci gorí taráttun e rait ibát mazé dua goráilo. Ze tarár bággitta nosib asó maa baf lot faiyó de ítara. Ar zetará egana guccír lói taallukat nái, hoziya fozat diyó, hítarattún de asé maf zuf soó, nizeyó maf di félo. Allataalaye maf doiyaré bicí fosón goijjé. Ar hásrot rakó dé tákile hásrot dilottún neelai félo. Dua hoóde yían añára beggúlune hoói, ezzon ezzon hotábattára hoiyóre alok óibar cómot añár lákka dua goijjó yían hoói. Tóile añára beggúnoré duar dorhásto gorí, kintu duar fekthiri añárár góror mazé duwa boóri. Uggúa maa, uggúa baf. Héndilla duar fekthiri zetarár nosíbe dóijje, zetarár zindigir mazé lot faiyó, hítara hár surotor mazé maa baforé dil kúci gorí e cóbe kodoror mazé dua goráilo. Ar zetará añár dóilla gunágar manúic maa baf sóñça de dháre félaiyó, hítara maa bafor boiccá manúic ókkolóre hoói añár lákka dua goijjó yían hoiba, duar dorhás gorí faribá. Nizeyó nizor maa bafolla dua goríba, duar dorhásó goríyo. Aijja tuñí tuáñr maa bafolla dua goillé, tuáñr fuainde tuáñlla dua goríbo. Héndilla dua hát ókkol gorí, zikír gorí, telawot gorí, nomás forí, e cóbe kodoror raitoré talac goríba bóli aññí acá goijjúm. Hár uggúa musólman bái boin ókkol, onorá cóbe kodororé lot faiyóre eri nodibá bóli acá goijjúm. 5 din fura raitbór gúm noza dorhar foillé. Toóu cóbe kodorottún, Allaye diyé dé niyamotottún fáida hásil gorí loibá bóli aññí borfúr acá gorí. Añár hotáttun honó báiyainde dile duk faiyé dé óile añáre maf gorí diba, aññí onoráre maf gorí di félaiyí. Jazakallah háir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.